K-20-arnit arsartussai. Nummer 7, Marianne Kreutzmann. Nummer 5, Minannguaq Petrussen. Nummer 9, Paninnguaq Lynge. Nummer 6, Nukannguaq Egede. Nummer 10, Karla Rosing. Nummer 8, Pipaluk Kreutzmann. Nummer 3, Nassiaq Larsen. Nummer 2, Najannguaq Louise Simonsen. Nummer 4, Karline Lyberth. Nummer 12, Agustina Larsen. Sungiusaasoraallu Miki Willumsen. AVS-imi arnat arsassapput. Nummer 10, Aila Dorf Lyvskov. Nummer 9, Karla Olsen. Nummer 5, Svava Bora. Nummer 8, Jakobine Petrussen. Nummer 2, Angela Djurhus. Nummer 7, Sofia Frøenegn Johansen, sungiusaasuat anføreriallu. Nummer 4, Karina Filemonsen. Unamminermi aqutsisuussapput. Første dommer, Pernille Rosing Olsen. Taava anden dommeriussaaq Marteline Møller. Tassa aallakaatitassagut allat malinnaaffigisussaagaluaratsigit programmip allanngulaarsimanera ilisimanngitsoorlutigu ukua massakkut malinnaaffigissavagut. Unamminerup immaqa unillatsiarnerani tullinnguutut malinnaaffigisassavut sorliunersut aamma taakkartulaarumaarpagut. Aallartinniarneranni inissisimanerat qulakkiilaarlugu. Takusinnaavara aamma AVS-iminngaanniit paarlatsissaqaratik sassarsimapput. Takannalu saaverniarluni piareersarpoq nummer 7. Avataanut anisiinnarlugu. KTVI. Nummer 7, Marianne Kreutzmann, aallartitsilluni piareerpoq. Aamma pointinnassutigalugu. Antilap iluamik tigunngitsoorpaa. 2-0 KTVI-mut. Nummer 8. KTV Pipaluk Kreutzmann. Arsaq nakkartippaa. Qeqqap paanianut. 3-0. Nap iluatsinngitsoorpaa massakkullu. AVS ataasereerluni saavertussanngussaaq Aila Dorf Livsgaard. Torpattallugu. Torpattallugu massakkut Svava Borup. Nummer 5. Ulluinnarni atertaaguarinngisatsigu natsigu akunnattuulaartassaaq. Suu. Svava Borup. Aila. Aallartitseqqippoq. Ja, iluatsinngitsoorpaa Jakobine Petrussenip. Taamaalilluni KTVI 4-2-mik siuarpoq. Iluatsillugu nitsikkut nakkartiinnarlugu. Nummer 10, Karla Rosing. Saavikkani iluatsippaa. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma qulaatinngitsoorlugit. Taamaalilluni AVS pingasoraarpoq. Nummer 4, Karina Filemonsen. Aallartitsissaaq. Anileraluarunartoq. Nummer 12, Agustina Larsen, attoraamiuk. Iluatsinngitsoorlugu. Taamaalilluni pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Karina Filemonsen. Averluaqattaarpoq. Unamminerup ingerlanerani amerlatsikkiartornerani målbolterput assut pitsanngoriartornera malunnarpoq. Taamaappoq. Tassa ilaatigut nammineq illoqarfigisami unammiuaarnissat ilaasa amigaatigisaramikkit taamaammat. Suu. Killilimmik killeqartarami siuariartornissaat. Marloriarlugu tassami dobbeltslag taama taasarpaat. Aap. Marloriaammik attorlugu. Suu. Marloriarlugu attunngilaa marloriaammik. Torrallassuuq. Jakobine immaqa arsartarallartilluni. Hej. Nummer 2, Angela. Akunnattoortippai siornani. Inoqanngitsumik inisseriasaaramiuk massakkut nammineerluni aamma aallartitsissaaq. Angela Djurhuus. Svava. Nalornisuulaarlutik akunngitsoorpaat. Taamaallu. 6-7. AVS arnilaarpoq. Torrak, nummer 6. Nukannguaq Egede. Smasherlugu iluatsippaa. Tassa unamminermi malernaaffigisatsinni aamma arsartuarnerpaatut utoqqagaavoq Nukannguaq. Suu. Inuusuttuarannguit taakku assut pikkoripput. Aua. Ala, qulaatinngitsoorpaa. Svava Bora. Aamma akunnattoorlutik arlaat kia tigussaneraa paatsuungassutigalugu arsaq perianngitsoorpaat. Taamaalilluni KTV pointinappoq. Nummer 6, Nukannguaq Egede. Aallartinngilaa taava qulakkeerniarnerani. Aqqi. AVS-ermiut oqaloqatigalugit Svava Borartaat aperalugu tassa kalaallisut malugara akigooraanga aamma. Aap. Atii allanalaaraluarpoq. Kalaallisut ilikkarivissimavoq. Ilimanaq. Suu. Aatsaat. Torrallikkaluarpaa akianilli aamma torrallallugu tigullugu. Aamma. Akersuutilaavissorput uani. Torrak. Tunuaninngaanniit. Aamma. Nukannguup sakkortunaarlugu anisippaa. Taamaalillugu AVS, Jakobine Petrussen, aallartitsisussanngorpoq. Ippassaq aallartitsilluaqattaavissortarami. Iluatsinngitsoorpaa nummer 10, Karla Rosingip. Jakobine. Point ataaseq tikingassutaa ataasiinnanngorpoq. Arsaq anisiinnarlugu. Naligiilerput. Nummer 5. Miinannguaq Petrussen. Jakobine Petrussen. Aamma iluatsillugu. Saaverluaqattaarpoq assut. Suu. Inoqanngitsumut arsaq nakkartittaraviuk isieriarlugu. Sumut nakkartissanerlugu. What? Tassa nalornigaanni aninersoq tiguinnarani assigiinnarpaa Iluatsippaat. Nummer 10 Karla Rosingip smasherpaa attorneqaramilu AVS-ermiuninngaanniit. Unammisut tamarmik aqqanilereerput, 11-11. KTV aallartitsissaaq takannalu piareeqqavoq. Nummer 5, Miinannguaq Petrussen. Aamma titarneq tummaqqusaanngitsoq. Tummarlugu. Miinannguup. Taamaalillugu AVS. Aallartitseqqissaaq Sofia Frødenrein. Siullermeerlutik AVS pointimik ataatsimik siuarsimalerput. Arloriarlugu Torpilli taagersimagamiuk, attorsimagamiuk. Tassa. Dommerip nalilerpaa taamatut. 12-12. Dobbeltslag nassuiarsinnaagunarparput immaqa inussaminik ataasiakkaarluni imaluunniit ataatsikkut attunngikkaa. Suu. Suu, tassa taamatut. Oh. Nummer 7, Marianne Kreutzmann, aallartitsilluni piareersarpoq. KTV Kangaamiut. Karina Filemonsenip sakkaatinnguamik. Sakkaatinnguamik. Smasherpaa arfillisillugu. 13-13. Naligiinniarpasipput. Assut. Nummer 10, Aila Toft Lundskov. Lundskov. Nukannguaq. Sungiusaasuata kukkulluni akerianngitsooramiuk AVS-ip. Tunuaninngaanniit illersuisuulluni aamma oqaatigalugu smasherpaa. Tassa tunuaninngaanniit smashisinnaagami illersuisut tuna 3 meteri titarneq angutinnagu. Angugunikku saassussinerlunnertut aamma nallissavat. Suu. Tummarsimagunikkuluunniit titarneq. Takanna Karina Filemonsen aallartitsissaaq. 14-14. Sualaavippa? Uppallallugu. Aninasoralugu tigorianngikkaat. Anilersorigaluaramiuk. Nummer 8. Pipaluk Kreutzmann aallartitsivoq. Aamma pasillualaavikkaluarpaa. Ailap meriaavikkaluarlugu kivinngitsoorpaa. Pipaluk aallartitseqqissaaq. 16-14. 16-14. Takusinnaasakka malillugit. Iserpoq. Kangaamiormiorpaaluit tassa isiginnaariartaramik. Isiginnaaqqattut arsartut isersorlugit assut tapersersorluartarpaat. Aap, iluatsinngitsoorpaa. Minannguup. Minannguup. Avias aallartitseqqissaaq takannalu Angela Djurhuus. Piareersarpoq. Aamma iluatsillugu nummer 6. Nukannguaq Egede. Ilani kalerrikkaluarpaa attorsimallugu. Annaanniarnissaanut. Aap. Kisianni pointi ataasiinnaavoq suli nikingassutaasoq. Paninnguaq Lynge aallartitsilerpoq. Aamma iluatsinnagu. Nummer 7, Sofia Frøenrand Johansenip sammisaasuutigaluni arsartup iluatsinngitsoorpaa. Ai. Sungiusaasuat takoqqusingajappaa. Suu. Minannguup arsaq kiisami iluatsippaa, sakkortuumik patillugu akeqqani eqquinnarlugu. Taamaattumik KTV 19 16-imik siuarpoq. Paninnguaq Lynge. Aallartitsivoq ukuli inissisimanerat kukkusimammat. Taamaalillutik pointinnapput. AVS inissisimanertik aaqqissimaginnamikku. Opstillingsvej. Svava Paula. Ai, attoqqissinnaannginnami attoriaramiuk soorunami illuaraluarpoq. Kisianni KTV-ermiut iluatsippaat 21-16. Naligiillutik ingerlaqqatigilaaraluaramik. Minannguup nitsianguleriarmagit asserpaa. Taamaalillugu piareersimatinngitsoorlugit. Soorunami AVS-ermiut sungiusaasuat timeoutimik qinnuvoq. Takuguseeriavinnissaq kingulleq. Suu. Qanoq iliussappat. Illuatungaani KTV aamma Aasiaat Volley unammigamik angutit naligiipput tamarmik 20-20. Sætti siulleq KTV-ermiut ajugaagamikku. Team timeout. Aallarteqqittarput. Paninnguaq Lynge aallartitseqqittarpoq. Pointerpaalugit pissarsiarivai. Aamma 23-16. Paninnguaq Lynge. Aamma Svava Borup sakkortunaarlunga arsaq aamma anisiinnarpaa. 24. 24-16, KTV-mut uani set ball. Iluatsinngilaat. Yes. Taamaalillugu KTV-ermiut sætti siulleq pissarsiarivaat. Ataatsimut pointinnallutik. Minutsit pingasut pausilaarnitsinni. Angutinut saatsilaassavarput. Tassanilu unammipput. KTV Kangaamiut aammalu Aasiaat Volley. Tassani KTV 24-22 siuaqqooq. 25-22. Aappassaa ajugaavaat KTV Kangaamiut. 25-22. Aamma taakku 3 minutsit pauseqqaalaassapput. Taamaattumik mikrofoni amikkallalaarparput. Ja, immikkoortut aappaat aallartilerpoq. KTVI annertaat aammalu AVS annertaat. Aap. Dommerip aappaata inissinnerit misissorpai ajunnginnersut. Massakkut AVS-imiittut inissinneri misissorpai. Piareerput. KTVI siulliullutik aallartissapput. Nummer 7, Marianne Kreutzmann. Siulliulluni aallartitsilerpoq. Ajunngitsumik patillugu Antilap arsaq inissippaa, taamaalilluni AVS pointinnappoq. Nummer 10, Aila Dorf Lybskov aallartitsivoq. Out. Aamma arsaq anisiinarlugu. Taamaalilluni AVS pointinik marloraarpoq. 2-0. Aamma KTVI iluatsinngilaat. Ailap iluatsippaa aallartitsisarnini. Taamaalilluni pointinik pingasoraarput AVS. KTV ataaseraarput. Nummer 10, Karla Rosing, aallartitsilerpoq. Oh, iluatsinngitsoorpaa Nukannguup. Aamma AVS-ip arsarnermut tigoqqippaat. Karina Filemonsen aallartitsissaaq. Nummer 4, 4-1-imik siuaqqapput. Nummer 4, Karina Filemonsen. Aamma naamik. Nummer 8. Pipaluk Kreutzmann. Tassa qulaatinngitsuulaarnerat tamatigut pointimik akeqartarami. Taamaattoq pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Pipaluk aallartitsivoq. Aallartitsilluavissortoq. Pasilluataaraluarpaa. Aamma iluatsippaat KTV-p. Taamaalillutik tamarmik sisamaraarput 4-4. Pipaluk. Aamma kunnattoortippoq taakku Karinakkut Ailalu. Aap. Immaqa oqanngitsoorluni kia tigussanera. Tamarmik qisuarianngitsoorput. Pointinik pingasunik kinguaralluariarlutik ataatsimik siuarput. Pipaluk Kreutzmann. Pointinik katersilluataaleraluarluni uani iluatsinngitsoorpaa. Skiffimik kakunguserneqarpoq. Aap, KTV suli ingerlappaat. Sisamariaramikku. AVS pointimik pissarsivoq. Aana. Pointit maani ersikkunnaalaaramik. Iluarsalerpagut. Angela saaverpoq. 6-6. 6-6-eqqipput. AVS 7-6-imik siuaqqavoq. Angela. Sættit siullermik ajugaanikuupput KTV. Massakkullu AVS 7-6-imik. Inissiinnarlugu torrallappaa Svarap. Svara Ora. 8-6. Angela saaveqattaartuatsianngorpoq. Joo. Akersuilluataalaavipput. Aamma inissilluarlugu. Nukannguaq Ege smashiisoq assinngitsoorpaat taamaalillugu. KTV-ermiut arsartiguaat. Arfineq-marloraarlutillu. Pointinik Christos ataasiinnanngorpoq. Akannertoorput. Paninnguaq Lynge saaverpoq. Massakkut Paninnguaq Lynge aallartitsivoq. Sakkortujaakasimmik Karina Filemonsen patikkaluarpaa. Aamma iluatsillugu arsaq aninngitsoq. KTV taamaalillutik pointinik pissarsipput. Paarlagaap siuartaqattaartut. Ajunngilaq, pissanganarnerussaaq. Suu. Angela sakkortulaannguaq. Arsaq anisiinarlugu. Paninnguaq Lynge. Annaateqqarpa? Joo, tassa asseriariarlugu, asseriarluni. Taava attoqillareernerup kingorna aamma attoqqinneqarsinnaagami. Torrallallugu. Ilisimagaluarpa. Paninnguaq. Nalunngooq. Uanut. Uappaana. Ei! Sunoortariaqassaaq, aap. Aamma. Assaavinngilaq. Akersuuttuarsinnarput. Ei! Sorpuinnarlugit. Karla Rosingip iluatsinngikkaa pointit tamarmik quleraarput. Nummer 5, Svava Borre. Aallartitsissaaq. Naamik, arlaat quleraarput arlaannik. Naamik. Ni. Suu. Aa. Nalunngooq. Tassanngaannaq inissippai. 11-9. Arsaq avammat anisiinarlugu. Nummer 6, Nukannguup Egedep, Nukannguaq Egede. Aallartitsigaluarmi arsaq avataani anisiinarpaa. Jakobine Petrussen, AVS Sisimiut. Aallartitsilerpoq. Ai, torrallavillugu Marianne Kreutzmannip tuniseriartuusaarluni illuatungaanut nakkartippaa. Akeqqat nikeriartinngivillugit. Miinnguaq iluatsinngilaa. Point ataasiinnannguaq nassutaajuarsinnarpoq. Sofia. Sungiusaasuat. Sofia Frøenrein Johansen. Nukannguaq patittaalluartigaluni. Tunniunneqarluaraluartoq. Ja. Jakobine, oj, suli ingerlavoq. Isumaqarluni nassiarmat attuuttoq. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Nummer 8, Pipaluk. Tassa patsiutigalugu nateq. Suu. Arsaq nakkartittaramikku. Assamminnut taamak qanoq taasarpat. Suu. 12-12. Sofia aallartitsivoq. Ai, aamma. Ikerianngitsoorluni. Karinap nitsit attortooramigit. Marianne aallartitsivoq. Aamma. Tassa akunnattoornerit tassani oqaloqatiginnginnami kingunilammik arsaq periarneqarneq ajorami. Tassa sakkortuumik taamaammat saavertoqartarpoq. Suu. Tigusisussaat iluameersumik tigusinnginnerussammata. Aana massakkut agguaasuanut soorlu kivilluarpaa. Arsaq anisiinnarlugu. Arsaq anisippaa. Taamaalillutik sakkortuumik saaveriarlutik akeqqatik periarfissinnaveersaartarpaat saassussinissaannut. Suu. Oqartarnitsitut akeqanngingajammi utertillugu. Aamma. Ai. Saamimminik. Illua. Imminut utaqqiinnaleraluarput. Aap. Akersuutigaalerput aasiit. Assut qimaariallaqqippoq. Ai. Svava. Ai. Qallallugu inissippaa Ailap. Aila Dorfløvskovip. Teqeqqumut. Piareersimanngitsoortillugit. Teqeqqut inoqanngitsoq takoriasaarlugu tassunga nakkartikkamiuk. Saqikkamiuk. Isertippaami. Suu. Oqangajaannassusi. 14-15. Taamaalilluni vikingassut uiga ataasiinnannguuvoq. Tassa siusinnerulaakku eqqaanikuusarput taanna nammineq qaangertereerluni tunumut tigoriartarnera. Suu. Måleqatimi akunnattoortitsisarpoq. Uani aamma ersarivissumik takuarput. Aila Dorph Lysgaard aallartitsivoq. Ai. Assersorlumi iluatsipajaaginnara. Suu, ilissittuarlugu Karla Rosingip. Illuatungaanut nakkartippaa. Inissilluataaqalugu. 16-14, KTV-mut. Dommerip anfører marluk qaqquai. Qanoruna. Pisoqarniaq. Immaqa nassuiaappai. Arlaatigut nassuiaappai. Takunngisatsinnik pisoqarsimammat. Suu. Au. Iluatsinngitsoorpaa Karinap. 17-14. Takannalu Karla Rosing. Iluatsinngilaat sisamariarpaat. 14-18. AVS timeout inoqqaassutigaat. Aamma qimaavallaartinnagit takunnguseriavissorniarpat. Joo. Paarlaalutit imminut sioqartaqattaalaaruarmik. Kukkuallattoqartarnerisigut tassa arlaat siuariataartaramik. Volleyballip tassa taamaakkami. Soorlu. Arlaatigut aamma ukua AVS-ermiut paarlatsisaqannginnamik massakkut paarlatsigisaa immaqa. Imaassinnaavoq sulisimasoq. Aana. Aamma inissillualaavillugu. Svava Bora. Aana. Smassappoq. 15. 18. Karina Filemonsen. Saavertussanngorpoq. Sakkortulaakasimmik iluatsillugu. AVS pointinik 16-eqartippaa. Karina Filemonsen. Aallartitsilerpoq. Aamma iluatsinnagu. Taavalu nummer 8. Pipaluk Kreutzmann, KTV, aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu. Sakkortulaakasimmik. Taamaalillugu torrallappaa Svavap utersaartoq. Pointit nikkingassutaasut pingasuinnaapput. Utersaartoq Sofiap assissamaareerlugu sillimagaluarami kisianni qaanginnginnami. Angela aallartitsissalluni piareerpoq. Djurhuus. Nuanni Karla patillualaavissorpa. Joo. Aana paninnguaq. Aala. Ai. Skruerpasikkamiuk. Taamaalilluni paninnguaq tigunerlukkamiuk. 20-18, 18-20. Angela Djurhuus aallartitsilerpoq. Aamma inissilluarnerlugu. Nummer 6 Nukannguup Egedep. Torrallallugu inissippaa inoqanngitsortaanut akersuunnermini siuaraluttuinnartaramik. Suu. Tunua inoorullugu. Nummer 9, Paninnguaq Lynge. Lynge, aallartitsivoq. Qanormioq. Iluatsinngitsoorpat. Minannguup angumerinngitsoorpaa. 19-21. Taava Svava Borre aallartitsilerpoq, sakkortuiakasimmik aamma aallartitsisarami. Kisianni tigulluarneqarpoq. Sakkortunaartoq avammut anisiinnarpaa. Pointit nikingassutaasut marluinnanngorput. Aamma torrallallugu Nukannguup. Sakkortuumik patitsinerisa kingunerisaanik KTVI pointinik pissarsivoq. 20-22. Takanna Nukannguaq Egede aallartitsilerpoq. Aammalu aallartilluarlugu. Aatsaoqatigiinnerup kingunerisaanik. Tamarmik tiguniarlugu nalunaaramik. Suu. Ajornartorsiutaasarniartoq kalerriinngitsoorneq. Aamma marluullutik kalerriigamik. Pilerngutiinnartoorlu. Point nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Jakobine saavertuarattaarpoq aamma. Ataasiartiinnartoorpat. Minannguaq Petrussen. Saavikkani iluatsissanerlugu uani. Naamik. Ai. Aallarluanngitsorluni takusinnaavoq. Sakkortuleraa. Angela Djurhuus. Illuatungaani piareerpoq. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. Sofiami taalaassavara atsia. Sofiana. Aap. Aamma iluatsinngilaat. Assigiinnarmik taakku Angelakut kisianni Sofialu. Marianne Kreutzmann. Mats Paul. Uani pissarsiarinikut pointit ajugaassapput. Aana. Kisianni anisiinnarlugu. 23-24. tungaaniaruni marlunnik iluatsittariaqarpaa marluk pingasut. Joo. Ailap. Ailallu aamma aallartitsilluaqattaartarami. Ala. Soorlu nitsaat torneqarunaraluartoq. Ai. 24-24. 24-24. Aila aallartitseqqissaaq. Aila Dorph Lysgaard. Nummer 10. Aana aamma torrallaavillugu pasikkaluarpaa. Uanili nummer 8 tulummut. Iluatsippaa Pipaluk Kreutzmannip. Nummer 10, Karla Rosing. Saaverneq kingulleq. Immaqa. Karlamik. Aap. Ai, tassami iluatsippaat. 26-24, taamaalillutik. Sætimi KTV ajugaavoq. Sætip pingajuat aallarteriarpat uteqqissaagut. Mikrofoni qamikkallarparput. Aalilerpata uungatut. Ja, malinnaaffigisagut. AVS, arnartai sungaartunik kiatillit, aammalu KTVI, sætsit marluk ajugaanikut tungujortunik kiatillit aallarteqqilerput. AVS aallartissapput, takannalu piareeqqavoq Sofia Frøenrein saavissalluni. Jep. Aallartippaa. Jep. Taamaalilluni KTVI point siullerpissarsiarivaa. 1-0. Aida. Ai. Avat. Annaallualaavippaat. Rannguup. Ai. Ai, Rannguup. Pipaluup asseriartoq qulaatiallalaaginnarlugit. Inissippaa inoqanngitsumik. Annaallu marloraarput. Inuusuttunnguit assut rutineqarpasittarput taamatut. Marianne Kreutzmann aallartitsissaaq. Kortummik. Aamma inulaarlugu. Aani, inigaluarpa eqqornagu. Immaqa aamma uertooq. Tunnerluluartoorami. Paarlatsissaqaratillu. Ajuppunga ajussanngitsoq. Annaaseriarnermit uertuuallakkami. Ajorsimanngilaq. Nalinginnaasuunngilaq dommeri anatermi asaasoq. Suu. Antilap tigulluarpa. Illuanut. Illuanooriapallak. Sofiap. Unamut Ailamut. Svava Paula. Patissillualaavissarput Svava Paula. Pissinngikkaluarluniluunniit. Iluatsittarami. Aila Dorph. Lysgaard aallartitsilerpoq. 1-3. Karinap inissiinnarlugu. Uani aappaanut nakkartippaa. Aila saavertussanngorteqqillugu. Jaappoq. Qutsiakkut. Tassa. Aamma iluatsippaa. Eqqaajuartagara. Aap. Qaangertereerlutik. Akoriartoortaramikku. Tunuani annaatileruttora. Unammisut tamarmik naligiipput 3-3. Inissiinnaq soorluuna eqqartorsimassagaat. Aap. Taama inissiinnartarniarlugu. Svava Borre anisiinnarlugu arsaq avataanut. Matittaalluareertigaluni taamak. Suu. Taamaammat inuup ukkuartaqaaq. KTVM nummer 10, Clara Rosing. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Liberoallu Augustine Larsen aamma iserpoq. Iluatsippaa. Avat. Nummer 2, Miki. Arsartunik mikinersaalluni. Iserpoq iluatsillugulu. Najannguaq Louise Simonsen, taamaalilluni assut qulaatsillugit. Mikisut nalunartunuku. Soorlu uagut. Tassa. Taa torrassuaraluarpaa. Sualaavissorpa. Aamma. Pissangalaarluta oqaasissaaruttortaratta. Ajunngilaq, assut nammineq oqaluttuarput. Suu. Nummer 10, Karla Rosing. Nammineersuinnarlugu tassa. Patippaa. Ilaatigut kikkut utaqqisinnaanerit aamma apeqqutaalertarami. Suu. Karina Filemonsen. AVS Sisimiut. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma torrallallugu. Soriarneqanngitsoq. Qeqqanut nakkartippaa. 5-5. Aallartitsinni iluatsinngitsoorlugu, taamaalillutik Kangaamiut pointinik mataatinik pissarsipput. 6-5. Nummer 8, Pipaluk Kreutzmann. Tassa aamma. Svara Bora. Aalo. Annariarlugu tingigaluarpoq. Unammisut tamarmik arfinilaapput. Angela. Aallartitsissaaq. Naamik, Miinannguup iluatsinngilaa, Nitsaammi eqquinnarlugit. Angela aallartitseqqissaaq. Siullermaatsik AVS siuarput. Ai. Sungiusaasuat perianngitsoorami. Taamaalillutik unammisut naligeqqilerput. Nummer 2. Najannguaq Louise Simonsen. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma torrallunga aallartippaa. Inissiinnarlugu. Svara Bora inissiinnarlugu. Inoqanngitsumut taamaalillugu. Aamma nammineq saavertussanngorpoq. Uatinnguanik kissassertoq taviaqqajaasoornarnermi. Suu. Aamma iluatsippaa. Tassa uku arnat aallakaatitagut naammassippat angutit aallakaatinniartussaavugut kisianni. Uku arnat angutitaat tassa. Suu. AVS-ilu KTI. Aat, naa, I-69-iluukkua. Suu. Suu. Taakku unammisaapput aallakaatinniartussaapput kisianni uku arnaat aatsaat naammassipput. Suu. Uani AVS ajugaariataassaguni sulisatsit. Massakkut nummer 6. Nukannguaq Egede. Egede. Atertivoq. Atertivoq. Sanarluinnartumik tunniukkaluarpaa. Aamma. Patisserusunngissusaa. Marianne Kreutzmann torrallattaaramiuk taamaalillugu. Pakasaasarami. Taamaalilluni iluatsippaa. Aamma oqarluaannarani rutinerpaa. Nukannguaq Egede aallartitsivoq. Iluatsinnagulu. AVS pointinik marlunnik siuaqqavoq. 11-9. Jakobine Petrussen aallartitsilerpoq. Sakkortulaakasimmik. Nummer 10, Karla Rosing, aamma patitsisarami. Miinnannguaq aallartitsissaaq. Unammilluni uumilalaarunarpoq ukua angutit kissassertut. Qiviaqqajaannarami. Aamma Mariannap. Torrallakkaluarpaa aasiit. Aamma nissilluarnarlugu nummer 8. Pipaluk Kreutzmann. Arsaq nakkartippaa. Miinnannguaq Petrussen aallartitsivoq. Ai! Pammik. Nukannguup aavaa. Kisianni sakkortunaartoorlugu Karinap. Maalluni unammisut. Pointimik ataatsimik nikingalerput. Miinnannguaq aallartitseqqippoq. Aamma iluatsillugu tassalu unammisut naligeeqqilerput. Ata. Naamik, 13-11 siuarput. Isumaqarpunga AVS siuaqqasoq. Aamma iluatsippaat 14-11. Sisamariarsimavaat tassa nitsinni takuinnarluni utertoq. AVS-ermiut tigoqqikkaluarmassuk. Miinnannguaq. Miinnannguaq. Takanna saavattoq. Sakkortuallaarlunilu. AVS. 12-14. Aallartitsissaaq. Timersortarfik kiatsilerami. Sofia aallartitsivoq. Torrallavillugu. Arpaatigaluni smasherpaa. Karla Rosingip. Marianne Kreutzmann aallartitsilerpoq. Aamma imminut paatsooqatigiinnermikkut arsaq perianngitsoorpaat. Marianne Kreutzmann aallartitseqqilerpoq. Tasmaani kigutimut torrallavikkaluarpaa. Time out. Qanormi aaqqeriassappat AVS. Pointinik tallimanik kinguaqqagamik. Kingullermik pointit sisamat kinguaqqallutik sætip siuliani angummakkaluarput, massakkut angummassinnaanerlutik. K-20 taamatut angerlaannassaguni. Uani unamminermi sætini pingasunut ajugaasuugut, unammineq ajugaassavat. Kisianni AVS suli periarfissaqarput angummatissallutik. Marianne Kreutzmann aallartitsivoq. Aamma iluatsinngilaat AVS-ermiut. Attaneerartut. Marianne aallartitseqqissaaq. Iluatsinnagu. Aila Dorf Løvskov. Taanna aamma aallartitsilluartarami pointinik katersilaajuttarpoq. Tassa maluginiakka ilagigaluarpat. Suu. Aallartitsinermini ajutoornerit annikinnerugaluarput. AVS-iminngaanniit. Kisianni unamminerup ingerlanerani ajutoornerit amerlanerulaaginnarlutik. Suu. Aallartitsilluaqattaallaqqissorujussuugaluarput. Uani pointinik pissarsipput 14-18. Kisianni iluatsinnagu. Aamma nersualaarivallaanngikkutta iluatsinnerusalissagaluarpaat. Nersorigullu tavallutik. Nummer 10, Karla Rosing, aallartitsilerpoq. Sakkortuumik toqqammik assut aallartitsivoq. Svala Bora. Jakobine torrallavillugu qatippaa. Ilungersuatillugit akeqqat aamma allunaartariaqassavat. Ja. Qalaatsiallalaarlugit. Tassa nummer 6 Nukannguaq Egede. Akeqqat pakasartarami torrallavillugu nakkartippaa. Taamaalilluni K-20 20-qartillugu. Aamma nitsermeriarlugu, nitsit kiaalisikkamikku arsaq akeqqat akunnattoortillugit. Taamatut ingerlallualaarami tassa ingerlalluartarami. Timeoutimik nanoqqipput. 14-22. Qanormi massakkut aaqqeriassappat. Tassa uani AVS-ermiut paarlatsissaqannginnamik. Nukippassuit atortaramikkit taamatut arsarnerup ingerlanerani. Nalinginnaasumik isiginnaarutitigut isiginnaarlugu volleyballerneq imatut pissanganarujussuartutut isikkoqarneq ajoraluarpoq. Suu. Kisianni volleyballertarnikuulluni. Suu. Nalunagullu pissutsit aamma kiaqartorujussuuvoq, suu, kiornartorujussuulluni. Aamma. Tassa arsaq nakkartinnaveersaarnissaa taanna pingaaruteqarami. Suu. Arsarluarneq uani aamma apeqqutaasoq. Aamma iluatsippaa. Jakobine. Aappassaa. Tigoriaraluarlugu. Nukannguaq Egede aallartitsilluaqattaalaagipput. Tassa isiginnaartut takornartorsiulaaqattaarami. Uninnganerulaartuugaluaruni. Hey! Karina inissiinnarlugu patippaa. 15-23. Namminerlu aallartitsissalluni Karina. Angummanniarunik arlaleraartariaqassaaq. Suu. Kisianni naamik. 24. Uani point ataasiinnanngorpoq KTV ajugaanissaanik. Sætip pingajuat. Augustine Larsen anillalluni. Miinannguaq isertikkaat massakkut Miinannguakkut paarlaatilerput. Nassiarlu, Nassiaq. Immaqa saassussinik kingulleq ilaaffigitinniarlugu. Patippaa. Nassiap tassalumi Nassiap aamma. Iserluni tassa ajugaassutigivaa. Kingulleq arsaq patippaa. Attukkani. Suu. Taamaalilluni KTV 25-15 ajugaavoq. Sætip pingajuani. Taamaalilluni 3-0-imik ajugaalluni. Unamminerit tullissaat piareeriarpata aallakaatissavagut, tassalu AVS Sisimiuniit aammalu I-69. Taakkununnga tassa oqaatigisinnaavarput soorluuku ajugaasui finalimut aamma anngunnissamut periarfissagissaarnerulissasut. Suu. Taamaammat assut pissanganarpoq tullinnguuttut. Mikrofoni qamikkallarparput maanngaanniit.